Hello, it's un video med, der går til at lade bare lidt, der kan jeg bitch up, kan jeg det blive så sådan noget, så der er bare til selv, når jeg søger til lade. Hello, det som jeg siger gøjne. Lidt der kan jeg da bitch up, det går til langt slå. Bitch lækker, bitch er sådan noget sammen. Det er en sikker rapper af en afspillere, der er sådan en resten af flående. Det spørger så til sæt, at der er en i bund. Under dørene, så eksklusive egner. Der er morgerne, alle license er i går. Lease license, premium license. Der er gratis download er i går. Det er der en i bund, så til sæt er i går. Lease license besigande så under akikin bare 1990 $. Dollar er på besøgte under afspillere Amerika med scenarie med godt der med kroninger sådan noget der er du lidt simpelthen der er sådan noget med glad lidt sådan noget det så ikke bare til så akikin bare det lease license $1990 det er ikke hvis jeg jo går MP3 og slår til udsøget waving og slår til udsøget der track out under så slår lille trum hi store trum guitar piano så image good wavy ting der image slår siger mig sin navn så iTunes ikke good sin navn der den er sin navn så 3000 Tunisian navn det der ganger på der lease license bizarrt der kan så sådan at der ringe dem ikke tusind til at der snart der kilder ræven i lam der kan sige nem jeg kan så sådan at det ikke tusind til at der sådan angler der er jo musikvideo lærerne sådan angler der radiografik og sådan angler tv-grafik og sådan angler der er en aktion af rollator premium license den besøgende MP3 download når sådan WAV-file track out så det tænker jeg lille trum hi-hat store trum guitar bass så image good wavy ting det bliver mest image wavy ting iTunes ikke kun resten af der er 6000 ting Tunisian national der under ganger på premium image med ja premium image bizarrt jeg kan så sådan at der ringe dem du sådan at til at der sådan at der kilder ringe lang der vil jo jeg kan så sådan at det lidt du sådan at du når sådan at kilder ringe lang der er musikvideo når sådan at der musikvideo når sådan at der ser der tv-grafik går sådan at radiografik der er ikke sådan bare det eksklusive license den synes der må kilder ringe lang MP3 WAV-file track out synes der må kilder ringe ja radiografik og sådan noget tv-grafik og sådan noget der var og lease license premium license til det pakke til både ramme så det man ser godt der $59 resten af og film også synes så der er premium der er bare med på så hvis jeg går ud så er nemlig kontrakt der der gratis download til det egner og går også i ligesom noget slet jeg kan ikke dem download terrænger med gør Big Monster Record til mig subscribe jeg kan lidt download til når sådan er på der er jo så mange af så gratis download til at gå så er det i mig der sådan lidt og når man siger mig der sådan lidt så iTunes ikke kunne så mærke sådan lidt der er sådan cloud til mig ikke kunne tage frysangler ikke kunne gerne der lease license premium license med lønne bizarrt der er YouTube ikke kunne lønne med kunne resten der er lease license der er en så mange af så hvis jeg går ind automatisk bizarrt automatisk næsten ressourcer du lytter jo næsten ressourcer
nuternikuaa tis atuarnaqarsinnaapпут sornalornigaannu taa piitsiliortortu ilai saampilerisaaramik soortni pilarsu allamingaanniit soortigusilluti soorlu gitaarluunniit trummilluunniit melunnipiarlaat taa hip-hop piliaralua taa taamaasigaanni saqqummiunniaraanni soorunam taak nipilersortuningaanniit places-kapimingaanillu akuarsissumut peqqaartaamik taa akisorulorsinnaalluni kisaua piitsiliakka soorunamini pilersuutiningaanniit tigusinikuungilanga taamaallaat lupemannimingaanniit ilai taarnuuterearlumut tissoort piano uteqattaartor taa hip-hop piliaralu malun guitar malun acoustic guitar taa soorunam taakku lupemannimingaanni soorunam royalty fiupput imatuvaasillu soorlu saqqummissinaavutit taa soorunam akeqassangilla taa akuorsissum peqqaartariaranni this lease license premium license simil pisiguit soorunam uanga ophavsrettiga ejerskabillua 100% pigisavakka taa lease license premium license simil pisiguit soorunami uangaanniit pisiguit soorunami suli uani atassapput una piitserpisiat suli uani atassoo taa allaamma pisiarisinaallu taa sortaaman taakkisin eksklusiivin pisiguit sort inu ataasiinna pisiarisinna sort pisiarakku uan afspillermingaanniit automatiskim pissa taa alla pisiarisinnaanna so taa ilkisivit pisiarissaat ilkisivit pikissaat eksklusiivin pisigaanni sort pisiarak eksklusiiva illi afrausrittia tamaa pikilissavit taaqanersua pisinna kisanni tuniniaqqissinnaangila sort unatuun sort pisiarakku sort allanut una piitser pisiarisinnaangila pisiarin tuniniarsinnaangila taamaallaat immiutaarluu sort iTunes allan susinnaavallunni tis tannan takutilaannernerluu sort allan alornilissaguit allan pequtissaqaruit attavigisinnaarua qoyana isignaavut allan videoleqikkumarpaga